Teraz wiem. Stałem na cmentarzu, trochę spierzchły mi dłonie. Kolor nieba pasował do siwizny dziadka. Przeszywający mróz muskał policzki moje. Walczył, byś ty mógł spać spokojnie, rzekła matka. Na pogrzebie babcia bardzo płakała, więc po wszystkim poszedłem do niej na herbatę. Z łzami w oczach tak mi opowiadała. Ojciec twego dziadka obsługiwał armatę. O odrodzenie Polski jako dziecko walczył. Dbał o rannych w bombardowanej Warszawie. O wolności dla swych dzieci, dla rodaków marzył. Czekał, aż cały naród do obrony stanie. Zwarci, gotowi, by wypędzić swego wroga. W krwawej walce piersi mężnie nadstawiali i dniem i nocą błagali o życie Boga, aż wypędzili wszystkich, co Polskę nękali. W końcu ucichły wszystkie działa wojenne. Błoga radość i spokój nastały w ojczyźnie. Pojawił się twój dziadek w miesiące jesienne, a jego ojciec patriotyzmu wpajał pięknie. Wróciły złe czasy, teraz on w okopach krew przelewał w imię ojczyzny i Boga. Kule świstały obok ucha, w oczach strach. Znowu w naszych pięknych ziemiach wielka trwoga. Lecz zostało w głowie, co mu ojciec wpajał. W mundurze biało, czerwonym dzielnie walczył. Gdy trzeba było iść na front, to się nie wzbraniał. Za Polskę ziemię swą głową i duszą ręczył. Teraz żyjesz w wolnym kraju, piękne czasy. Na krwi i dumnie zbudowany naród wielki. A dlatego tyle potu i ciężkiej pracy, byś ty nie musiał zasmakować teraz męki. Teraz wiem, już to zrozumiałem. Uczynek iście patriotyczny. Olbrzymi prezent otrzymałem. Dumę i miłość do ojczyzny. Autor Oliwier Kulbierz, uczeń klasy drugiej technik teleinformatyk ze Zespołu Szkół Technicznych w Suwałkach.